Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ballot paper si enpo pusi kapangdak. Minister Keshab Mahanta Diphu kevang phan phokep vaccine kelele arong along vaccine kipi amo kedengthu. Assam Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong Mines and Mineral aputhak Arboretum along kachingvai. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnong Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Non kevangji 2022 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ballot paper si enpo pusi Matijong 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along kaprek kaprek political party atum pen chingvai chingsai ponsi non kevangji MAC kilik along ballot paper si enpo pusi pangdakpon. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along EMV mate ballot paper si kilik along ke-enji ma pu amei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei chepahemphu pon amei along MP Horen Sing Bey, MLA atum Darsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, EM atum Khonsing Rongpi, Kache Rongpipi, Lunsing Teron, MAC atum Rina Terangpi, Pabitro Rongpi lapen Pawan Kumar atum chetongdun lapen kaprek political party Rabi Kumar Phangcho, CPI Angtong Ingti Kathar, APHLC Lamjai Sarpo, Welcome Teron, NPP Mister Ramsing Terang, ASDC lapen Sona Sing Terang, ASDC atum chetongdun pen angton alam chingvai sar pensi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ballot paper si enpo pusi pini bangso amei along pangdakpon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along COVID-19 vaccine kipi phan 100 keplengji aphan pini Assam Sorkar okpran asai kam Minister Keshab Mahanta Karbi Anglong arongsopi Diphu along nangpale. Assam Sorkar okpran asai kam Minister Keshab Mahanta alangli Karbi Anglong arongsopi Diphu nangpaleji. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along phan 100 COVID a-vaccine kipilapji aphan Karbi Anglong okpran asai kam aphan than parik tekang. Alangli birta ke-ap atum angno COVID vaccine aputhak lamthe kejai ateng ke Assam along kedo district 27 angbong COVID-19 vaccine kechipi kijumnei a-district lake Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Karimganj henlo. Karbi Anglong rong 75 arong ke vaccine kachipi phan 50 aber si dolang. Lahai arong along COVID-19 vaccine kipilapsi aphan Nagaon, Hojai lapen Golaghat district penta okpran asai kam atum Karbi Anglong along nangpalesi vaccine kipi asai dengbomlo. Minister laso alam ningjesi Karbi Anglong along COVID-19 vaccine phan 100 ke un-e, atheke kahelo rong along tovar kave, network heihui kadure apot pusi alangli pherangke angno ningje. ইতিমধ্যে গোটেই ৰাজ্যখনত আমি ভেকচিনেশ্যনৰ কাৰণে 28 নৱেম্বৰৰ পৰা 5 ডিচেম্বৰলৈকে ৰাজ্যখনৰ মন্ত্ৰী, সাংসদ, বিধায়ক, মুখ্য সচিবকে ধৰি বিষয়া, কাউন্সিল অঞ্চলত কাউন্সিলৰ CEMকে ধৰি EMসকল, হেল্থ EM, গতিকে এই সকলোৱে এটা ব্যাপক হাৰত আমি একেবাৰে গাঁওসমূহলৈ পোনপটীয়াকৈ সোমাই গ'লোঁ। তাৰপিছত এতিয়া first dose vaccination আমাৰ টোটেল হ'লগৈ 2 কোটি 16 লাখ। আৰু 2 কোটি 16 লাখ হোৱাই নহয়, আমি 27খন জিলাৰ পৰা ৰিপৰ্ট আনিলোঁ, তেওঁৰ যথেষ্টখিনিয়ে 100% কমপ্লিট কৰিলে। আৰু বাকী ৰাজ্যখনৰ ভিতৰত এতিয়া আমি তিনিখন জিলাত ইয়াৰ কিছু ব্যতিক্ৰম দেখিছোঁ। তাৰ ভিতৰতে কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু কৰিমগঞ্জ। ইয়াৰ তিনিখন জিলাত আমি আকৌ বিশেষভাৱে এক অভিযানৰ আৰম্ভ কৰিছোঁ। সেই অভিযানৰ অংশস্বৰূপেই আজি ইয়ালৈ মই আহিছোঁ আৰু আমাৰ কাউন্সিলৰ EM health আছে, আমাৰ ইয়াৰে CEM Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়াকে ধৰি তেখেতসকলেও সহযোগ কৰিছে আৰু উপায়ুক্তকে ধৰি কাউন্সিলৰ যিখন মানে প্ৰধান সচিবকে ধৰি যিখিনি চৰকাৰী ব্যৱস্থা সকলোখিনি আছে। আমি আজি ইয়ালৈ 37টা বাহিৰৰ পৰা টীম আনিছোঁ। 37টা টীম আজি প্ৰথম দিনা আহিছে। আমি 100টা টীম টাৰ্গেট লৈছোঁ। 100টা ভেকচিনৰ টীম ওচৰৰ জিলাকেইখনৰ পৰা আহিব। নগাঁও, হোজাই, গোলাঘাট, এনেকৈ যিখিনি আছে, আৰু তাতোকৈ দৰকাৰ হ'লে আমি গুৱাহাটীৰ পৰা আনিম। গতিকে তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণ প্ৰস্তুতিৰে ইয়ালৈ আহিছে আৰু তেওঁলোকে আজি 37টা টীম ইতিমধ্যে সোমাইছে। আমি ইয়াত চালোঁ, ইয়াত এতিয়ালৈকে আমি দেখাত সম্পূৰ্ণ এতিয়া 192খন গাঁও 100% হৈ গ'ল। তাৰপিছত আমাৰ বাকী গাঁওখিনিৰ ভিতৰত মানে ইতিমধ্যে 175খন গাঁও মানে more than 90%, 91%ৰ পৰা ওপৰলৈ গ'ল। খালি আমাৰ আৰু 50%ৰ ওপৰতো ইয়াত গাঁও আছে, 196খন। তাৰপিছত আমাৰ ইয়াত সৰ্বমুঠ, ধৰক, 75খন গাঁও, 75খন গাঁও 50%ৰ তলত আছে। এতিয়া 75খন গাঁও যি 50%ৰ তলত আছে, ইয়াত আমি 75টা ডেডিকেটেড টীম ঠিক কৰিছোঁ, সেই গাঁৱত গৈ থাকিব। যিমান দিন লাগে থাকিব আৰু ভেকচিন সম্পূৰ্ণ কৰি ওলাই আহিব। এইখিনি কথা আমি প্ৰস্তুতি কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ কাৰণে উপায়ুক্ত আৰু আমাৰ EM health তেখেতসকল ইয়াত সম্পূৰ্ণভাৱে বহিছে আৰু আমাৰ স্বাস্থ্য বিভাগৰ বিষয়াসকল। ইয়াত অকল স্বাস্থ্য বিভাগেই নহয়, বেলেগ বেলেগ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সকলো অফিচাৰকো ইয়াত দায়িত্ব ন্যস্ত হৈছে আৰু দায়িত্ব ন্যস্ত কৰি আমি 75টা ডেডিকেটেড টীম একেবাৰে এইকেইখন গাঁৱত থকাকৈ ওলাব। আৰু বাকী যিখিনি 50%তকৈ অধিক, 90%তকৈ কম, 196খন গাঁও আছে, তাতো এটা বিশেষ ড্ৰাইভ আমি কৰিম। আৰু 175খন গাঁও প্ৰায় 91%ৰ ওপৰত গৈছে, সেইকেইখনত বিশেষ ব্যৱস্থা নোহোৱাকৈ সেইখিনি পাৰ হ'ব। আৰু 192 ভিলেজটো 100% হৈছে। গতিকে আমি একেবাৰে মাইক্ৰ' লেভেলত ইয়াত গোটেইখিনি আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলংবাসীয়ে যাতে 100% ভেকচিন ল'ব পাৰে আৰু তাৰ কাৰণে যিখিনি ব্যৱস্থা ল'ব লগা হৈছে, সকলো লোৱা হৈছে। ছেকেণ্ড ড'জৰ ক্ষেত্ৰতো আমি ঠিক তেনেধৰণে ঠিক ঠাক কৰিছোঁ। এতিয়া আমি ওলাইছোঁ, আমাৰ গোটেই টীমটো, আমি health EM, DC সকলো আৰু গুৱাহাটীৰ পৰা অহা বিষয়াসকল আমি মাঞ্জালৈ যাম, বকলি। DC Conference Hall along kevangji arni vaccine kipi ponthuji aphan kachingki kachethan patepdet pen aphi Manja Block PHC along klembangphu klembangphi lapen ASHA klembangphi atum Sub Center along kedo atum ANM atum aphan okpran kelang a-minister pen chetong tekangsi vaccine aputhak chingki chethan tekang. Vaccine kachipi alo jongsi angthek chepaklang thekthe pulote voreng avarsai keklem atum achiklo abaino longle pusi okpran kelang a-minister Keshab Mahanta pen pherangke atum angno than tekang. আমি এতিয়া মাঞ্জা ব্লক PHCৰ অন্তৰ্গত যিসকল আশাকৰ্মী, তাৰপিছতে অন্যান্য আমাৰ ছাব চেণ্টাৰবিলাকত থকা ANM আৰু সকলো হেল্থ ৱৰ্কাৰ আৰু ৰাইজৰ উপস্থিতিত কিছু কথা আলোচনা কৰিলোঁ। ইয়াত কিছু কথা নতুনকৈ আকৌ গম পাবলৈ লৈছোঁ। ইয়াত কোনোবাই কোনোবাই কৈছে যে তেখেতসকলে কোনোবা চৰকাৰী চাকৰিয়ালকো ৰিকুৱেষ্ট কৰি হয়তো বলে পৰা নাই, তেওঁলোকে লোৱা নাই, ক'ৰবাত গাঁওবুঢ়াই লোৱা নাই। গতিকে তেখেতসকলৰ পৰা যিখিনি কথা গম পাইছোঁ, এইখিনি মই মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো অৱগত কৰিম। আৰু এটা কথা নিশ্চিত থাকক, চাকৰিয়ালসকলে ইয়াৰ পিছত DDOই যেতিয়া তেওঁলোকৰ পে' বিল কৰিব, সেই সময়ত কিন্তু তেওঁলোকে চাৰ্টিফিকেট প্ৰডিউচ কৰিব লাগিব। এইটো কথা আমি চৰকাৰৰ পৰা জনাই দিম আৰু তেতিয়াহে চাকৰিয়ালবিলাকে দৰমহা পাব। Karbi Anglong along koila arlong government aron ateng kiphurlongji aphan Matijong 13 arni Diphu Arboretum along Assam government pen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong kachingvai pon abirta KAT News ahem along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council, North Cachar Hills Autonomous Council lapen Assam Government atum angbong Mines and Mineral aputhak kachingvai along Assam HAD Minister Jugen Mohan, Assam Deputy Speaker Dr. Numal Momin, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Nandita Gorlosa, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM atum Lunsing Teron, Prodip Rongpi, Kache Rongpipi, MAC atum Pabitra Rongpi, Richard Tokbi, Ramsing Timung lapen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Officer atum chetongdun. Labangso amei along Govt of Assam pen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong kachingvaipon Mines and Mineral Karbi Anglong along pen revenue kelong an tame Govt of Assam ke phan 30 ansi enchotpo. Phan 70 ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi tekangpo pusi HAD Minister Jugen Mohan pen pangdakpon. এইটো খুব ভাল খবৰ। আমাৰ যি দুখন ইয়াতে hill district আছে, এতিয়া কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ, বিশেষকৈ মেজৰ মিনাৰেলছৰ আমি এটা SOP কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। আজি গোটেই ডিটেইলছ আমি আলোচনা কৰিছোঁ। মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে যোৱা 3 ডিচেম্বৰ তাৰিখে আমাৰ ইয়াৰ দুজন CEM, MLA, MP, আমাৰ মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ অফিচাৰ সকলোৱে এটা বৈঠক হ'ল আৰু তাতে তেখেতে এটা ক'লে যে এখন ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙতে সকলোৰে উপস্থিতিত এটা আলোচনা হ'ব লাগে এটা SOPৰ কাৰণে। আমি যিটো ড্ৰাফ্ট আমাৰ SOP আছিল, ড্ৰাফ্ট SOPটো আমি আজি ডিটেইল ডিছকাশ্যন হৈছে আৰু ইয়াতে দুটামান এমেণ্ডমেণ্ট আহিছে। আমি 3 দিনৰ ভিতৰত আমি ইয়াৰ এটা ফাইনেল ড্ৰাফ্ট আমি কৰিম আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ পৰা এপ্ৰুভেল লোৱাৰ পাছত এইখনে আমি SOP মতে আমি নেক্সট আমাৰ যি মাইনছৰ যিখিনি প্ৰব্লেম আছিলে ইয়াতে লিগেলাইজ হ'ব। ইয়াতে বহুত কাউন্সিলৰ কাৰণে বহুত ৰেভিনিউ আহিব। আমি আগতে 60-40 আছিলে ৰয়েলটি, এতিয়া আমি 70-30, 70% কাউন্সিলে পাব, 30% গভৰ্ণমেণ্টে পাব। সেইটো ডিচিজন হৈছে। আৰু যিটো NOC আমি চাৰ্টিফিকেট ইছ্যু আছিলে, এইটো 15 দিন আমি ভাবিছিলোঁ, এতিয়া আমি তেওঁলোকৰ ৰিকুৱেষ্টত আমি অলপ বঢ়াই দিম 1 মাহলৈকে। এনেধৰণে বহুখিনি কথা আলোচনা হোৱাৰ পাছত এখন সুন্দৰ SOP হ'ব, যিটোৱে ইয়াতে বহুত পচিবিলিটি আছে মাইনছৰ, মেইন মিনাৰেলছৰ। এইখিনি আমি ৰাজ্যখনৰ উন্নতিও হ'ব আৰু ইয়াৰ ডেভেলপমেণ্টত বহুত ইকনমিকেলি এইখন বহুত ওপৰলৈ আহিব, যাৰ ৰয়েলটি আমি বহুত আশা কৰিম। ইয়াতে 70% ৰয়েলটি পালে ইয়াতে বহুত ডেভেলপমেণ্ট আহিব এই কাউন্সিলৰ, ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ। গতিকেলৈ এইটো খুব ভাল, আজি সকলোৱে এইটো কাউন্সিলৰ কাৰণে খুব ভাল খবৰ। লগতে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত mines and mineral মিটিঙত SOPৰ কথালৈ আমি আলোচনা কৰিছোঁ আৰু আমাৰ গাৰ্জেন মন্ত্ৰী, লগতে আমাৰ ডেপুটি স্পীকাৰ, সাংসদ আৰু বিধায়কসকল আছে কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, আৰু Principal Secretary Mines and Mineral আৰু লগতে ফৰেষ্টৰ PCCF, সেই গোটেইখিনি আহি আমি কাৰ্বি আংলঙত মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ SOP দি আৰু ডিমা হাছাও সেই তিনিটা বনোৱা স্বাৰ্থত আজি আলোচনা কৰা হৈছে। আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ডিমা হাছাও অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট হৈ গোটেইখিনি আলাপ আলোচনা কৰি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে 3 দিন ভিতৰত SOP ডিৰ ফাইনেল কৰা হ'ব। তাৰপিছত আমি মাননীয় চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত এপ্ৰুভেল লৈ সেইটো ফাইনেল কৰা হ'ব। SOP D মতে গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পাৱাৰ দিয়া হৈছে মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ। আগত যিটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ mines and mineral department আমাক পাৱাৰ দিয়া নাই, এতিয়া আজি আলাপ আলোচনা কৰি আমি গোটেইখিনি পাৱাৰৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ডিমা হাছাও অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমাক পাৱাৰটো অৰ্পণ কৰা হৈছে। Lapen isi hini SOP alo kechokche dolang. Lasi nithom angbong kapatang-etpo la-an aphitsi SOP paklang ponthupo pusi HAD Minister Jogen Mohan pangdakpon. গতিকে আমি সকলো ৰেগুলাৰাইজ হ'ব। চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে যেনেকৈ ডিক্লাৰ, যেনেধৰণে পাৰ্মিশ্যন আনিব লাগে, ইতিমধ্যে আহি যাব। গতিকেলৈ আমি ভাবোঁ যে ইয়াতে যিহেতু এইটো ইণ্টাৰেষ্টেড ছাবজেক্ট নাছিল mines and mineral, সেইকাৰণে আমি যিহেতু ইয়াৰ পৰা NOC নোলোৱাকৈ কাউন্সিলৰ পৰা আমি একো কাম নকৰিম। মানে ইয়াতে NOC থাকিব, তেওঁলোকে যেনেধৰণে ইয়াতে মাইনিং কৰিব কোনোবা এজেঞ্চিয়ে, তেওঁলোকক যদি ইয়াতে তেওঁলোকৰ নিয়মত যদি ফ'ল' নহয়, কাউন্সিলৰ নিয়ম বা ইয়াত কিবা এফেক্ট হয়, তেতিয়া লগে লগে তেওঁলোকে কেঞ্চেল কৰে, এনেকুৱা ধৰণৰ কণ্ডিশ্যন আমি ইয়াতে ইম্প'জ কৰিছোঁ। গতিকে খুব ভাল খবৰ আছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে এতিয়া আজি মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ এখন সুন্দৰ SOP আমি 3 দিনৰ ভিতৰত আমি আপোনালোকক এইখিনি জনাব পাৰিম নেক্সট ডিটেইলছ। ধন্যবাদ। Dongmukak thana keparlo Dongmukak Kania Ingti arong along pini Ashok Jadhav aphan kenep kapatu abangphu lapen police angbong heli pen kachetengkheng pusi nelitum apherangke Raju Kathar pen ladak birta nangpale. Nelitum apherangke pen birta kelong atengke Dongmukak thana keparlo Lokso Tokbi arong pen Matijong kep arni pangthek thekthe abangphu atum Starlab Company achokomar Ashok Jadhav aphan nepsi patu. Ghonta 48 kepleng ahut jadep aphan kenep kapatu abangphu pini Dongmukak Kania arong along kehang pangta lakh 30 nangke-en ahutsi menmen pupu angbong hele pen chetengkhenglo. Laso kachetengkheng ahut monit kanghu abangphu police arideng pen apran damnanglo. Kithi abangphu komatlone chininelang. Kachetengkheng adim along pen .22 pistol epong lapen hele amu penang longpon. তাৰিখে পুৱতি নিশা লক্ষ্য তকবি গাঁৱত থকা এটা ষ্ট'ন কোৱাৰী, স্কাইলাৰ্ক কোম্পানীৰ ষ্ট'ন কোৱাৰীৰ পৰা এজন তেওঁলোকৰ মেকানিকৰ কিডনেপ কৰিছিলে কিছুমান দুৰ্বৃত্তই। তো দুৰ্বৃত্তই কিডনেপ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ পৰা এক্সটৰ্শ্যন মানি ডিমাণ্ড আহিলে, ডিমাণ্ড কল কৰিলে। আমি সেইমতে ৰিপৰ্ট পোৱাৰ পিছত আমি তেওঁলোকৰ যিখিনি কৰিব লাগে কৰণীয় হিচাপে পুলিচৰ, আমি টেকনিকেল ইনপুটৰ, টেকনিকেল সহায় ল'লোঁ আমাৰ এক্সপাৰ্টৰ। সেই সহায়ৰ পিছত আমি গম পালোঁ যে আজি তেওঁলোকে এটা ডিলিং কৰিব, মানুহজনক এৰিব আৰু পইচা ৰিচিভ কৰিব। সেইমতে আমি অপাৰেশ্যন প্লেন কৰিলোঁ। অপাৰেশ্যন প্লেন কৰি আমাৰ অপাৰেশ্যন গ্ৰুপ চাৰিটামান আছিলে, আমাৰ DSP headquarter, এনেকৈ OC বকলীয়া, তেওঁলোকে লিড কৰিছিলে অপাৰেশ্যনটো। অপাৰেশ্যনটো লিড কৰি তেওঁলোকে যেতিয়া ডিলিং এটা জেগা দিছিলে, কানিয়া ইংতি গাঁও বুলি, সেই গাঁৱত পইচাটো ৰিচিভ কৰাৰ কথা আছিলে। ইতিমধ্যে আমাৰ গ্ৰুপ সোমাই গৈছিল তাতে। তেওঁলোকে পইচাটো ৰিচিভ কৰিবৰ সময়তে আমাৰ পুলিচৰ লগত তেওঁলোকৰ এনকাউণ্টাৰ হয়। এনকাউণ্টাৰত এজন ঢুকায়, কিন্তু আমি সৌভাগ্যক্ৰমে আমি ভিক্টিমকো ৰিকভাৰ কৰিব পাৰিলোঁ। আৰু এতিয়া অপাৰেশ্যন চলি আছে, আমি বাকী কেইজনকো আমি ট্ৰেক কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰি আছোঁ। খুব অতি সোনকালে আমি আশা ৰাখিছোঁ বাকী কেইজনক আমি ধৰিবলৈ পাৰিম। কিবা আৰ্মছ ৰিকভাৰী হৈছে নেকি? Arms recovery pistol এটা পোৱা গৈছে, যিজন দুৰ্বৃত্ত ঢুকাইছে তেখেতৰ পৰা, আৰু এমুনেশ্যনো পাইছোঁ আমি 48 ৰাউণ্ড। কিবা সংগঠনত জড়িত আছিল নেকি, ছাৰ? এতিয়াই ক'ব পৰা হোৱা নাই তেওঁলোকে, কাৰণ যেতিয়া পইচাৰ ডিমাণ্ডটো আহিছিলে, তেওঁলোকে কোনো সংগঠনৰ নাম লোৱা নাছিলে। আমাক ডাইৰেক্টলি কোম্পানীৰ ফালৰ পৰা কোৱা হোৱা নাই যদিও আমি টেকনিকেল ইনপুটৰ পৰা যিখিনি খবৰ পাই আছিলোঁ আমি, ইণ্টাৰচেপশ্যনৰ পৰা আদি কৰি গোটেইখিনি, কিন্তু তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ সংগঠনৰ নাম লোৱা নাছিলে। আৰু আপোনালোকে জানে এতিয়া কি কোনো সংগঠন, এক্টিভ সংগঠন নাই ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত। সেই গতিকে আমি ভবা নাই কোনোবা দুৰ্বৃত্তই হ'ব নিশ্চয় চাগে, বা আগতে কোনোবা চাৰেণ্ডাৰ কৰা ব্যক্তিও হ'ব পাৰে। আমি এইখিনি ভেৰিফিকেশ্যন এটা কৰি আছোঁ। এদিন বা দুদিনৰ পিছতে আপোনালোকক আমি জনাব পাৰিম তেওঁলোকে কোন সংগঠন লৈছে। পৰিমাণ তেওঁলোকে প্ৰথম 30 লাখ টকা বিচাৰিছিলে। 30 লাখৰ পৰা হয়তো তেওঁলোকৰ লগত কিবা এটা নেগচিয়েশ্যনত আহি খুব কম এমাউণ্টতে তেওঁলোকে এৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে। কিমানজনীয়া গ্ৰুপ আছে? গ্ৰুপটোৰ এতিয়া সম্পূৰ্ণ ক'ব পৰা হোৱা নাই, কিন্তু ভিক্টিমৰ পৰা আমি যিখিনি খবৰ পালোঁ, যিজন ব্যক্তিক তেওঁলোকে কিডনেপ কৰিছিলে, কিডনেপ কৰাৰ পিছত আমিতো ৰিকভাৰ কৰিছোঁ ইতিমধ্যে। তেওঁ সোধ পোছৰ পৰা গম পোৱা গ'ল তেওঁক চাৰিজন ব্যক্তিয়ে ৰাখিছিলে আৰু হাতিয়াৰ, তেওঁলোকৰ লগত ৱেপন আছিলে। Non malom superfan birta mungton ponsinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Optical, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihin amophit puthot birta along vangthu iklo. Karbi Jutang Ahemtun Taralangso along nini apharman Traditional System of Karbi Community, Change and Continuity aputhak krungsai amei pajut pontanglo. Sar angthun Karbi ajutang keraikom kabirti lapen kapachethangji aphan nini apharman Karbi Jutang Ahemtun Taralangso along Traditional System of Karbi Community, Change and Continuity akrok alam aputhak kachethanji aphan krungsai amei kedamtang Matijong niphai 11 arni pen kapangcheng pon Bhomkuru niphai 12 arni an mesen pen jaimek pachun pontanglo. And goddess to discuss regarding creation of earth. They had held a meeting and expressed their views for creation of earth. Laso ajaimek kecheng pen kejut an krungsai amei kepado pon aputhak Karbi Lammet Amei ameiphu Hukursing Rongpi pen nangkapachinidun alamthe arju ik sinang. Sonsi ha kecheng pen pirthe nangkeplang pen non an, lapen kevangjilang arni an, kosonsi keklem ponbomji ma labangso aputhaksi dak krungsai dolo, lapen laso krungsai jasemet pet pen kejapon nina abangke Vivekananda Kendra of Institute of Culture. Halatum si vanglo, lasi ladak Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society, Assam University Diphu Campus atum cherap chetudunsi panini aphan, ma atumi lapen pini. Reception abang pen le langdam pute nithom lo he. Seta jasemet pet ke akrungsai ke atumi pini. Pini ke kijutlo. Lasi labangso along abangke kemang pon ason do-o. Ladak nanglitum labangso a-program lo, la, le pon lo te chinipo. Dak pangri pangdon kosonsi keklem ma ha ke pirthe plangrap pen non an kum dobom ma. Do pusitame pini kiti kevar pon dokok ma ave ma. Angkung ma kha lahai alam chethan ponlo lapen ke rong rup kabuche. La rong kekim koson ma lapen haladak rong asar pen aber kopipi doma. Lahai aputhak. Lapen ke ako isi abangke lasonlo itum Karbi atum la kekhi kekhan amo pen kechenglo. Kechoklem chodam rong asar rup asar pen chenglo ho, abi pinpo lindok Karbi Recho. Labangso. Chinthong Long-e Lobui along Matijong 12 arni local MAC Pradip Rongpi ahin pen seki kebipon lapen hanve pen vokak keronpon asai kedeng abirta nangpale. Chinthong alongri alongle kemesen ajok ajat le chotiki sitame mesen lapen ale longpon. Lasi ongdung arat atum inglong arit asai kachotiki pen methang aphan kachobirti lapen chojor cholang asai pensi methang akeng charjapon ringti bomlo. Bangso methang akeng charjapon along masap sovet sitame ansose akerap longponpo pu mathaponsi local MAC akehai Pradip Rongpi ahin pen Bhomkuru arni Long-e Lobui along Veterinary Department pen isi seke kipipon anparta hanve lapen vokak keronpon asai dengponlo. Kadokave PS 12 mohila atum aphan panongponsi ronponlo. Farmers, to educate the farmers. Vaccine ki dude da polo. Ako don lagi sulong te la pakai trek tu dei dong. Hala kaprek along bi beda dei dong. La bi chot kalilo, hala vote aja to laplok ki sulong te trek tu dang ko. Ako isi abangke pelu. Kelong dawai hedi. Kelong dawai chiklong thong pen prong prong pideng ita. Lasi kelong dawai pibom dangpo, pen ko vaccine pidangpo. Keso lo le pute, trek pidangpo. Lason thom le nangtum kedelo te, nangtum First, to educate the farmers. এইটো আমাৰ first aim. আজিকালি আগৰ পুৰণা মেথডতে গৰু ম'হ বা ছাগলী যি কি নহওক, এইবিলাক পুহি থাকিলে নহ'ব। সেই তেনেকে হ'লে লাভৱান নহ'ব। গতিকে এইটো কাৰণে আপোনালোকে অলপ হ'লেও কিছু কথা জানিব লাগিব, সেইখিনিয়ে আমি ট্ৰাই কৰিম। FMD abemar do lapu. Lasi FMD avaccination kuri aphan vanglo pulote lata chikuri-unnon. Anke bi atum aphan ke hedi ning plus 6 months pen pulote, 4 months pen pulote kuri melo. 3 months pen ta kuri melo latum aphan he. Vaccine he. La kuri nangpo, anke after 6 months che, mane ako bithu nangpo. Booster dose 6 months ako annual, pini thu nangpo, repeat thu nangpo. Anke lason thot si la PPR dolo. 3 months pen lo pote pi nangpo, anke ako 6 months aphi chipini thu nangpo. La non a-vaccine ta vangpo he, PPR ta. Lake Umchiken PS, Rongjangphong PS, Singsolai PS, Malongkisir PS, Kungripi PS, Lumarchi PS, Long-e-Loboi PS, Pinpo PS, Jaluk Langteng PS, Langang PS, Roklangso PS, lapen Achomkimi PS henlo. Bangso asai kipipon asai along Veterinary Department pen kachetongdun rat atum aphan kosonsi kachopangreng pen ale kelongjima, anparta avur pen kapajokpon thekjima alam heihui rat aphan klardak vaisap pen Doctor Rimjhim Beypi ahin pen than pajirmipon. Cheroktok asai along kachetongdun atum lake Veterinary Department pen Doctor S Tuli, SDVO Hamren, Doctor R Beypi, Consultant Officer, Doctor D Bora, Duck Farm Phuloni atum henlo. Baithalangso pen Jason Enghi nangkelo birta. Nangpale. Pini abirta ke lapu-an isi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.